bapa segala hati, Abul Arwah. Adapun Nabi Adam bapa segala jasad. Ini kalau-kalau banar aja pang, tabelujur ada nang urang nang dikasihi Tuhan tu nang dimusuhi kah, nang dikasihi Tuhan, lalu Tuhan nang mambalasakan, kasihan banar. Iman dicabut macam apa ikam, kada dikasih lagi. Gigi ja dicabut sakit. Ha? Ya kalau dong, apalagi bah, gagampangan. Siang malam baibadat mun iman dicabut sudah adalah artinya. Kada ada artinya, sebabnya syaratnya baiman. Hanyar amilus shalihat tu amanu dulu. Mun imannya udah kada ada lagi, apa amilunya adalah amilus shalihat kada ada lagi. Jadi jangan sambarang kita lawan manusia ni, kalu pina manusia tu ada bisi keistimewaan di sisi Allah. Apalagi keistimewaan beliau sudah dikenal, sudah mata kapala nang manyaksiakannya. Sudah dilainkan daripada nang lain-lain. Napa lagi? Kemudian sama dan basar. Sama mendengar, basar melihat. Ini, nah, ada yang tertinggal pun bicarakan tadi. Ta'alluq qudrat iradat, ta'alluq ta'sir. Artinya memberi bekas. Ujar bahasa Banjarnya, pasti jadi. Pabila sidin handak, jadi. Pabila sidin kada mahandaki, satangah mati, usaha ikhtiar kada mau jadi. Ya kan? Di sidin tu taksir. Pasti napa? Jadi. Han, jadi umpama kita pala tabalujur jadi urang alim, kada kawa sombong-sombong. Nang jadi alim tu kahandak Allah, bukan kahandak uma, bukan kahandak abah, bukan kahandak paguruan, kada. Kalau kahandak paguruan, kahandak uma, kahandak abah, itu kada mambari bakas. Nang jadi alim ini kahandak Allah. Oleh sebab itu, alhamdunya lillah, bukan alhamdu lil abah, kada. Sama lawan basar, ta'alluqnya inkisyaf, artinya jelas. Jadi kadada sasawatu nang kada jelas lawan zat Allah Ta'ala. Handak basambunyi kada kawa, jelas banar lawan Allah Ta'ala seluruh sasawatu. Yaka kita nih bujur, kada usah lagi minta bujurakan lawan urang, Tuhan tahu aja, Tuhan jelas aja lawan Tuhan. Mun kita salah mintu jua, jadi kada perlu diumum-umumakan tu, kada perlu. Sebab sudah tahu aja Tuhan. Wa kafa billahi alima, kafa billahi syahida. Sebagaimana Nabi kan, wa kafa billahi syahidan Muhammadur Rasulullah. Kalau urang kalau belajar Quran, membaca ayat tu, wa kafa billahi syahidan Muhammadur Rasulullah. Cukup Allah Ta'ala sebagai saksi nang bahwasanya Nabi Muhammad itu Rasul Allah. Mun urang kada belajar Quran, wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Padahal jumlah Muhammadur Rasulullah pada habar tu menjadi kaya jadi maf'ul bagi siapa? Syahida itu tadi. Wa kafa billahi syahidan Muhammadur Rasulullah. Hanyar bahasa walladzina ma'ahu, urang nang membantu Rasulullah, asyidda 'alal kufar, sarik banar lawan urang-urang kafir. Ya, nang aku bicarakan beberapa kali di sini, ya kalo, urang kafir diulah bos, paguruan dibari malu, macam apa itu? Macam apa itu? Ka mana gugurnya segalanya? Walladzina ma'ahu, nang membantu lawan Rasulullah, asyidda 'alal kuffar, marah lawan musuhnya Rasulullah, ruhama'u bainahum, bakasih sayangan sesama sahabat. Lalu ada di antara ahli tafsir, ruhama'u bainahum apabila terdapat basalaman dan batagut. Tentu aja pang laki-laki sama laki-laki. Mun laki-laki bini-bini bapagut, itu Anang Kondang lawan si Aluh Gandum. Lain masalah pulang tu. Iya. Sama lawan basar. Takluknya inkisaf jelas. Nah, ka mana takluknya? Kepada segala maujud. Segala jua boleh bilang. Lalu segala itu berapa dua? Maujud nang hadis, ya kan? Nang baharu, maujud nang qadim. Ya kan? Jadi nang qadim dilihat dan didengar oleh Allah. Nang baharu kan dilihat dan didengar oleh Allah. Jelas nang qadim, jelas jua nang baharu. Ada kada perbedaan? Ada. Ya, jar urang bahari, cobanya umpat badadangar, jar. Coba umpat badadangar supaya jelas. Ini nang kada umpat, kada umpat badadangar, macam apa handak tahu? Malihat gawian urang kada, dimapa handak tahu? Kada kawa. Jadi kadada sasawatu nang kada didangar dan kada dilihat oleh Allah Ta'ala. Ya kah? Sesuatu yang maujud. Entah. Ikam ni maujud kalo, hati ikam pang maujud, pikiran maujud, entah. Gerak diam maujud, geretek hati maujud. Samunyaan tu dilihat didangar Allah. Rencana didangar Allah, dilihat Allah. Kalau kita sudah tahu nang kaya ini, takutan banar, nang kotor-kotor di dalam pikiran, kotor di hati, kotor di anggota luar, kada wani. Seperti pekerjaan yang kotor-kotor tadi, nah. Yang seperti maandaki tarik, seperti maambil pungli kesempatan. Seperti mengirimi SMS tadi, madahkan dipalihara pang laki nyawa saja, jangan sampai kamamurahan bajual awak 3 juta aja. Kadangaran Tuhan tuh. Kalihatan, anu, kalihatan Tuhan aja nang kaya itu. Handphone itu nah jadi saksi kena. Buktinya anunya salah itu kada kawa dilacak, artinya nomor handphonenya itu dimatiinya. Berarti kada salah, sudah merasa salah urang tu. Takutan jua takala kalau pina kena ada anggota Kapolda nang datang. Amun kada katuju lawan seseorang itu, jangan sampai dibuat-buat di surat kabar dan lain-lain. Datangi ja urang nang kada katuju itu, datangi. Menurut aku ikam salah, pintangan sini salahnya. Insya Allah dapat aja kopi tah. Daripada nang main surat kabar, kalu pina kena golongan nang disalahkan disarik. Dikacaknya idung kalau kada enak sementara. Itu pang nang kita khawatirkan itu tah. Kalau ada tumpah darah di Surambi Makkah nang kedua. Surambi Makkah nang pertama sudah kita dangar berataan, Aceh. Ini akan masuk lagi di Martapura sebagaimana Aceh. Malah rancananya iblis lebih parah daripada di Aceh. Nah, mulai di majelis kita ini dulu dihaur-haur urang. Gawian kita bahaul, gawian kita batahlil, gawian kita maambil ijazah, gawian kita nang bamulud, gawian kita nang baterbang, gawian kita nang membaca burdah, gawian kita nang macam-macam lah. Selalu dicari-cari urang pintangan salahnya. Di TV mainnya urang bapander, di surat kabar, di mana-mana gitu kan. Kalau adalah aku menyambat Syahril, adalah? Kadada. Kita doakan sama-sama mudahan mati sifatnya, jar kok. Adalah mati Syahril? Lalu di surat kabar lawan di kaset, iya kalo? Tulisannya situ, Guru Sekumpul. Gubernur dolim. Nih, judulnya itu nah, udah lain daripada panderan kita di sini. Handak diadu dombanya. Minta nah. Jadi istilah aku itu kan umpama urang sepak bola mulai main pertama terus main kan seluruh dunia nih, Piala Dunia, main dulu Argentina dengan Brazil, ya kah? Aku ini kada umpat, kada umpat main. Itu akhirnya sampai delapan. Napa ngarannya delapan, napa ngarannya dah? Kesebelasan berhadapan delapan. Kada umpat jua aku main. Nah, kalau gubernur main terus. Mulai awal tuh main aja lawan musuhnya. Nah, ada aku kada. Limbah sudah pas ampat aja lagi, ampat pasukan lagi, kada main jua aku, menonton gin kada. Limbahnya sudah final, kenapa jadi aku lawan gubernur yang main? Rupanya siapa pemain jemputan, iya kan? Ronaldo nang kada umpat menyepak-nyepak bola. Kenapa? Nah, ini permainan urang mencari. Nang kaya itu teh nang handak diurus. Mun urang gawian baibadat nuntut ilmu ni kada usah digaduhi. Ini nang katuju urang bacamuh, camuh, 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 camuh. Marabutakan anu burit kursi kalau kalinya lah. Itu nang diurus. Kada wani aku ja maurus nitu. Sebab inya bisi pistol. Lamun maurus nang Guru Masdar, sidin batukan garing jua. Nah, jadi maunting urang nang kadada badaya upaya jar itu nang diuntingnya. Kalu pina Tuhan malawanakan nang daif ini, yarhamul fuqara wad du'afa. Wad du'afa apa syahidnya? Urang daif itu dikasihi Tuhan, kalu pina. Sama-sama kita berdoa tengah malam, minta jelasakan nang banar siapa, nang benar jelas kebenarannya, nang salah jelas kesalahannya. Sama-sama. Tuhan mandangar, Tuhan malihat keadaan kita nang garing kaini bangatnya. Ya kan? Keadaan nang sedang dirawat. Dan penyakit aku ini nang ginjal, apabila inya handak rusak lalu, itu penyebabnya kreatinin naik, bun naik. Itu ngarannya kreatinin bun. Nah, kreatinin lawan bun itu naiknya biasa banyak berpikir. Jadi supaya masyarakat, terutama kawan-kawan kita dan urang nang di rumah aku dangarakan nah, jangan sekali-sekali membawa berita nang aku jadi pikiran. Jangan sekali membawa laku tingkah nang aku pabila melihat jadi pikiran. Sebab aku pabila bertambah pikiran, ginjalku bertambah hancur. Lamun ikam bujur sayang lawan aku, jangan menambah pikiranku. Baik urang nang di rumah, dangsanak, kamanakan, minantu. Jangan menambah pikiran sidin, jangan. Kurangiakan pikiran sidin, jangan ditambahi pikiran sidin. Ini pungkalanya di sini. Kada boleh banyak berpikir, harus banyak gembira. Berita-berita nang kada menggembirakan ini sangat berbahaya sekali bagi orang yang penyakit kaya aku ini. Model bini kalau ulun sayang banar lawan pian jar, tapi gawian tu menambah pikiran terus lawan seorang. Imbahnya menghadapi merangut, imbahnya bepander, anu, apa ngarannya, menyindir. Bepadah sayang, tapi pander menyindir. Asbun jar urang wahini, asal bunyi aja. Kada baaturan. Mahadapi pulang marangut. Han. Ya kadudukan, nah, rami-rami dudukan kada mau bera. Badatang sikung, bukah nang sikung. Badatang sikung, lari nang sikung, sama aja lah bukah lawan lari. Maka ujar Nabi, "Alaikum bil jamaah," rancaki bakakarubuk. "Fa inna idzallah ma'al jamaah," Tuhan manulungi urang nang bakarubuk. Ha? Ha? Rupanya siapa handak mencalonkan rumah masing-masing kalo. Mun handak, ayo guring di Cempaka situ. Ambil sebuah sorong, empat buah rumah tuh. Yuk. Handak minta kawal yang pondokan kah? Kada, kada wani sorong ini. Ini serempak nih, mintuha, ipar, anu, kulawarga, sapupu-sapupu. Harus tahu nih bahwasanya panyakit aku ini, amun handak nang sikap mati, panyababnya itu pikiran batambah. Ini bisa-bisa urang aja lagi handak manambahi pikiran kah, handak mangurangi pikiran kita kah? Anu, matinya aku tu katuju basambunyi, ni dalam kamar sambunyi. Datang kena wartawan nang kada bagaji. Ini, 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 udah. Kada usah lagi lah nang kaya itu sudah, baik masing-masing di rumah aja tuntung. Jadi urang kada banyak bapikir. Mahajatakan anu, ujar urang wahini kita butuh hiburan. Wahini kata-kata butuh rami aja dah ini. Bahari kita rasa ngalih ya. Ya, dicorong pang. Butuh hiburan. Ini sakali datang handphone kena bunyi, teng tong teng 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 tong tong aja ya. Bah, ulun Bahar diatur. Napa habarnya, Mak? Ulun anak angkat pian. Napa habar? Anu, ulun handak utang duit. Kaitu nih habarakan. Hapus. Nang nyaman nintu ulun bayana. Asalnya ngaran ulun nih tapaut pang lawan abah uma. Ujar abah ngaran ulun Ja'far, ujar uma kada bini-bini. Sakali kaluar pas bini-bini. Jadi ujar abah ngarannya anu Maryam. Ujar uma ulun kaganalan Maryam itu, Maryaman kaganalan, jadi nang dihalusi aja pistol. Badauran uma lawan abah. Ini jentera lala jua nih. Jadi ujar nang kai, baapa jua nyawa badauran masalah ngaran anak aja. Unda nah menengahiakan Mariatul. Jadi marnya ada, tulnya ada. Jadi Maryam lawan Esther. Nah. Iya aja paling. Rancaki jene belang. Nah, ada jua hiburan daripada mbah ada belang kena menangis. Kasihan pian, namun mbah ini parut pian kada lawas lagi mati. Nang sikung datang pulang, kasihan pian lah, ditinggal anaknya lah. Jadi kada kawa lagi pian menembak lah. Ujar. Menembak napa? Datang wasit, "Assalamualaikum, kasihan ya, ini menangis ya, kalau mau bakal ya, katanya." Tapi mengamihi kawa aja. Napa ikam? Aduh. Kisah ami ka pulang nih. Nang garing ini mahibur lo, nang sehat kebalik dulu lah. Aturnya nang sehat mahibur apa? Nang garing. Untungnya kita lah segala macam, ya kan, dihubungi Tuhan dengan sifatnya. Dihubungi dengan kudrat iradatnya, sehingga kita nah kawa duduk di sini karena kudrat iradat Tuhan. Begitu pulang, kada usah bahabar ke mana-mana, sidin melihat aja, mendengar aja. Hah? Kalau bakuriak, kalau pina Tuhan juga kada jelas mendengar. Bakuriak ya, ya kan? Ya, umpama salah, ya kada usah Tuhan bagamat pun mendengar aja. Apang pina mengantuk kan sudah. Kanyanyamanan hanya pukul 5. Ilmu dan kalam. Nah, ini lain ta'alluqnya. Kalau ilmu, ta'alluqnya inkisyaf sama lawan basar dan sama tadi. Lah, lah. Jadi jelas, tapi lain nih. Kalau sama basar, segala maujud ta'alluqnya. Kalau ilmu, ta'alluqnya kepada segala nang wajib, nang harus, nang mustahil. Itu lain. Jadi bukan kepada nang maujud tadi, ya kan? Kepada nang wajib, nang harus, nang mustahil. Ka situ ilmu Tuhan ta'alluqnya. Jadi nang wajib katahuan Tuhan barataan, nang mustahil katahuannya jua, nang harus pang katahuannya jua. Adanya kita nih termasuk napa? Harus saja kalau, ya kalau, ya diketahuinya oleh Allah. Sidin pang bersifat wujud, wajib kalau katahuan sidin jua. Pulang nah. Nah, ya nang semalam ada kalau ikam sampai tukang beca dah, sesama tukang beca, aku tahu aja. Ada kalo nang kisah urang takutan kamalingan, datang ka dukun, dimapa supaya jangan sampai maling masuk ke rumah ulun. Ujar dukun, amalannya mintu ja, pabila nyawa handak guring baca, aku tahu ai, aku tahu ai, aku tahu ai. Diamalakannya handak guring, sampai taguring membaca ja muntung lagi, artinya ngigau. Si maling ini nang tuh banar mahadangi sudah. Ai ja maling kada sing guringan urang ini, bangun terus, tahu nang liur basi sidin hibak. Han, itu sampai taguring-guring ngigau, aku tahu ai. Ya, itu urang nang membuat-buat di surat kabar kah, Tuhan tahu aja. Napa niat inya, kanapa jadi inya, maka katahuan Tuhan juga. Nang kita ni kada kawa mendebak-debak ya, kada kawa menebak-nebak. Nang calo-calo tadi napa niatnya kita kada tahu. Tuhan tahu aja sudah, jadi serahkan lawan Tuhan yang tahu jalan ya. Nang menambah-nambah pikiran kita tuh tahu jua Tuhan. Serahkan aja. Matinya wirid sakron dibaca, paham kan? Wirid hizib, apa, Hizbun Nasr, Abul Hasan Syadzali baca, gitu kan. Bah, itu anu banar ja, panas banar ja, Pak. Panas ya. Lamun urang nang salah manjapai panas ya. Iya. Jar guruku, lamun masih ilat tu bebanyuan aja, kada jadi panasan. Maka ilat kada mau karing ya, kawan. Nah, ada aja liurnya. Biasa tengah malam jua membaca atau limbah isya, Yasin dulu. Limbah Yasin hanyar. Wa qala Musa inni u'idzu bi rabbikum min kulli jabbarin, itu sepanjangan Hizib Nasr. Karangan Abul Hasan Syadzili. Ini nah sudah nang kita berdoa di sini, nah Yasin dulu, Salatun Kamilah, berdoa pulang. Berapa kali ada kita di sini seminggu? Dua kali kalu lah, sebelum asar nih. Nah itu nang Allahumma farriq jam'ahum, Allahumma aqlil adadahum sudah kelihatan. Ya kan? Amerika sendirian aja ini handak mahantam Irak. Nang sekutunya sudah mengundurkan diri, kada jadi lagi mendukung, anti mendukung. Inggris bulikan sudah. Hah? Bakurang kada? Bakurang sudah. Bakurang sudah. Munnya dicucul Irak, kena ladang minyaknya, minyak Irak jua nih, pak cuculnya. Inya baulah bajudi nyaman aja. Nang ada nih pak cuculnya. Timbul kukus hirang ya kalo. Malihat kah lagi urang Amerika tu lawan Irak. Mun kukus hirang ya kah? Ada malihat lainnya. Bacaan urang napa? Irak putus asa. Gara-gara tuhuk banar sudah Amerika ini menyakiti inya. Mulai kakuatan urang di senjata, suruhnya hancur. Limbah sudah inya baulah senjata, kada memikirakan handak mahancur, malah menjual. Iya kan? Itu menunjukkan sudah Amerika itu artinya sudah ada kelainan utak. Aagun sampai mengirim surat. Napa ikam lawan duta besarnya menyatakan artinya menyuruh berpikir antara rugi lawan untungnya perang. Mun handak artinya bawibawa, merendah diri. Amun sombong nang kaini, kadada wibawa lagi, seduniaan urang sarik kena. Daripada menghabisakan ikhtiar ja Agim. Maka bisa banyak nuruti Sinchan bisa banar. Han, tenang lah. NU pulang ya kalo, bakarubut. Nahdlatul Ulama, bertingkung ka ulamanya kada tahu jua. Se-Indonesiaan ka umpatan ulama. Nah, maadakan istighosah ya kalo. Kada gampang. Han. Tabuat aja urang tadi teh sakron, sakalian Hizib Nasr tadi doanya dibaca teh. Han. Tujuannya supaya dunia ini aman, jangan ada musuh-musuhan lagi. Tujuannya sedang aja pang sudah. KTT 6 blok pulang, nang diadakan di apa ngarannya, di Malaysia, 64 kah negara kah, kada membariakan perang jua. Sidang anu pulang, anu UKI, OKI gitu. Salah, salah baca lah, maaf, diralat lah. Itu di Qatar, mintu jua, malahan batambah masalah Palestina pulang. Jangan samau-maunya Israel mahantam lawan Palestina ini. Jangan dibiarakan oleh PBB dan jangan dilihatakan oleh siapa? Si Amerika. Imbah itu Korea pulang, nang handak bakalahi memakai nuklirnya, jangan dilihatakan jua, maksudnya PBB jangan melihatakan jua siapa? Si Amerika ini. Jangan Irak aja nang dilucuti. Sorang tah banyaknya bisi nang pelucut. Kalau itu pang indah banar, nang sorang bisi, urang bisi. Indah banar nang sorang tabisi, urang lain ada bisi. Kahandaknya urang lain kada bisi, inya aja. Gimana kan anak lah. Kada apa ayatnya asyidda alal kufar itu aja. Asyidda alal kufar. Ini kada urang kafir dihormati macam-macam. Mbah sudah tuan guru dibari malu, dibari supan, dimacam-macami. Kamana maandak? Maandak ayat walladzina ma'ahu asyidda alal kufar ruhamau bainahum itu di mana andaknya? Jadi Tuhan sifat mengetahui nang wajib katahuan sidin, mustahil katahuan sidin, nang harus katahuan sidin. Adapun kalam takluknya dilalah, artinya menunjukakan, paham kah? Menunjuki, menunjuki, menunjuki. Jadi jelas kadada lagi nang kada napa, kada terang. Dilalah. Kalam Allah. Jadi mun urang handak dapat petunjuk, buka aja kalam Allah. Nah, lalu di sini aku handak membuliki nang ujar urang tuha-tuha bahari itu. Kan sekarang banyak urang bapander, nah, kita berpegang kepada Quran dan hadis. Kan kata-kata banyak banar. Nah, nang kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, urang tuha-tuha ini, pertama Quran, kedua hadis, ketiga ijma, keempat qiyas. Ini jarang terdengar kira ijma lawan qiyas ini jarang banar. Hingga Quran hadis, hingga Quran hadis. Lalu misalnya di Situbondo, ya kah, ijma ulama, ya kah, bahwasanya begini, kita harus begini. Nah, itu kan ijma kah? Ya kan? Hasil daripada pemikiran kali mupakatnya begini. Kenapa jadi dibabak? Kharqul ijma, bahayanya ganal. Nah, jadi kalau kita tetap megang di urang tuha bahari, ampat dalil. Mengenai masalah nang mengiau wali, ya Syekh Saman misalnya. Kan itu kan ada kalau di anu, nang di apa, anu, manakib Syekh Saman kan ada kalau itu. Nah, ini dihantam urang jua di TV, urang menghantam di TV. Jadi pokoknya apa nang keluar dari Sekumpul ini tinggal di kita nih, ini. Mulai sudah urang-urang nang kada katuju lawan kita mengeluarkan anunya tuh, taringnya. Mulai sudah. Kalau mengiau ya Syekh Saman itu salah, inya tu pang siang malam, oh umanya. Hah? Mun dipadahakan itu khutuwati syayatin jua, itu artinya apa? Langkah setan jua. Ya kan? Atau beca-beca. Mun handak bakiau, kiau Tuhan. Jadi mun ada beca, Tuhan. Ayo beca di belakang Tuhan, ayo. Nah, Qurannya pulang, was'alil qaryah. Takuni kampung. Bisa lah jawab kampung? Hah? Ya kalau? Berarti di situ ada nang dibuang. Takuni penduduk kampung. Ya kalau? Was'al itu betakun kalau. Meminta kalau, meminta ilmu, artinya betakun tadi, meminta ilmu. Lawan kampung. Kada kawa, lawan urang nang di kampung. Kawa. Majaz bil hazfi. Itulah mun utak dingin, hati bagus. Tapi kalau sudah ada hiri dengki, ditambah pulang jahil, nah, lu macam-macam. Nang maulah kada rami itu banyak wahini sudah. Oleh sebab itu guruku Syekh Amin Qutbi 18 tahun ma yasyufun nas wa tarakad daras illa wa qa'ada fil bait. Kada melihat manusia lagi. Ampih maajar, duduk di dalam kamar aja. 18 tahun. Ini kita sudah tabayang-bayang guru kita nang kaya ini. Nang kada melihat manusia lagi. Cuma semasa ini kita kada melihat manusia kada kawa. Seminggu dua kali mesti melihat manusia sudah. Umbah di rumah sakit. Dimapa kan? Dimapa kada melihat manusia? Ai, kada kawa mesti dicuci darah. Ini nah. Bakasnya tadi nah. Bakasnya. Seminggu dua kali mesti sudah, kada kawa kada melihat manusia. Lain Said Amin sidin, kada ada apa-apa. Kawa di rumah aja. Kada ke rumah sakit, kada, di rumah aja. Wa tarakad daras, ampih sidin maajar. Sebab nang lain pada sidin, Hasan Masyad masih jalan. Ismail Yamani masih jalan. Jadi sidin masuk, ada aja gantinya. Maksudnya nang dikatujui masyarakat kah? Ini hukumnya kan nang kaya ini kan fardu kifayah. Ya kalo? Lamun nang dikatujui urang ni stop, ke mana urang ngaji lagi? Artinya tumpukan hati urang tuh kadada lagi. Maju ya sikung misalnya, gantinya urang-urang tuh. 10 aja anak mikrofon, nang mendangari nyamuk. Hah? Memang magnetnya Tuhan membari kaya itu sudah. Kisah nang Jibril tadi jua, urang nang di langit gin mengasihi. Lalu Tuhan maandaki di bumi. Qabul. Ada satu kaul, yud'u lahul qabul fil ma'i. Ada fil ma'i, ada fil ardi. Nah, itu. Artinya banyak urang nang katujuan nang di muka bumi ni, banyak nang katujuan, ha? Nang parak, nang jauh. Berataan lah, Rasulullah gin kada berataan nang katuju. Sampai hijrah ka Madinah tu, kalu urang nang bubuhan nang parak-parak jua, panyababnya aku ulangi lah, apa nang bakal terjadi aku kada tahu. Cuma aku memandangkan panyababnya Rasulullah pindah karena urang nang di samping-samping sidin jua panyababnya. Jadi sampai sidin disuruh pindah. Jadi kalau sudah terjadi fitnah-fitnah lawan kita di Sekumpul ini, kita berpikir baalih. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladziina zalamu minkum khassah. Kemudian sifat nafsiyah ini bagiannya kan nang 20 menjadi empat. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Sifat nafsiyah yaitu hal yang wajib bagi zat selama zat bersifat wujud. Selama zat itu ada, maka hal ini tetap ada jua. Tapi lain daripada zat itu lain. Paham lah? Si hal ini lain daripada zat itu lain. Tapi selama zat itu ada, hal itu ada jua. Nah, si hal inilah yang disebut sifat nafsiyah. Dan tambahannya lagi, tiada dikaranaakan dengan sesuatu karana. Hal itu tadi kada dikaranaakan oleh sesuatu karana. Sifat nafsiyah ngarannya. Selama zat itu ada, sifat itu ada, tapi tidak dikarenakan oleh sesuatu karena. Ngaran sifatnya wujud. Ini berlaku atas kaul nang mengatakan wujud itu sifat. Karena ini hilaf. Ada yang mengatakan wujud itu ainud zat, dirinya zat. Ada yang mengatakan sifat. Jadi kita ini membicarakan masalah Habib Usman Batawi maumpat di kaul nang Abul Hasan Syadzali. Apa, Asy'ari, bukan Abu Mansur Maturidi, ya kan? Artinya bahwasanya wujud itu adalah sifat. Jadi lain daripada apa? Zat, bukan zat, bukan. Kalau nang sebutingnya ainul zat, wujud itu iya udah apa? Iya zatnya. Jadi kalau itu sifatnya 19 saja lagi, ya kan? Kemudian pulang nang 19 itu ada ma'ani ma'nawiyah. Apabila berdiri kudrat kepada zat, ngarannya qadirun. Biar dibuang ma'aninya, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, itu dibuang. Langsung aja. Nah, kudrat, asal kidam, baqa, mukhalaqah, qiyam nafsi, wahdaniyah. Limbah itu qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun, 12 saja. Pabila qadirun mesti kudrat ada, pabila muridun iradat ada, jadi 12 saja. Ya kalau dipotong wujud lawan ma'ani. 12. Lalu kita mengaji siang sebiji berapa hari kah? 12 hari. Malam maamalakan, bah, katiya pun jadi. 12 hari itu jadi sudah arif billah. Mun kada tapi mengaji jua pada arif sapupu dulah. Rugi banar. Wujud. Jadi adanya Allah tidak dikarenakan oleh satu karena. Nya ada urang bahari itu memaham-maham karena ada unda, jadi Tuhan ada jua. Kenapa kai? Sebab unda dalil. Kada kawa urang mengetahui Tuhan tanpa unda. Unda itu kan dalil. Dalil itu menunjukkan adanya Tuhan. Ya kalau unda kada ada, Tuhan kada ada. Nah, itu ngarannya karena kai jadi Tuhan bersifat wujud. Sedangkan wujud itu nafsiyah, tidak dikarenakan oleh suatu karena. Lain kita. Kenapa jadi maka itunya wajar? Asalnya bagus saja. Kenapa karena katulahan? Ada anunya karananya karena katulahan. Sinting karena katulahan. Kada mau guring karena katulahan. Burus parut karena kawanian. Mamahadang aja. Dimapa dia burus terus parut. Tetawa guru-guru. Kawanian ngarannya. Ham, nafsiyah. Arwah ini kan di masjid membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wujud qidam baqa mukhalaqah lil hawadis, qiyamu binafsi sampai mutakallimun mutah. Paham kah? Hanyar ya nafsiyah salabiyah, ngaran sini salbiyah. Ya nafsiyah salabiyah ma'ani ma'nawiyah ma fi qalbi ghairullah. Sambil sidin menampuk aku, aku handak guring, ini sidin maharagu. Arwah ini kesayangan cucu. Pas sidin membaca la ilaha illallah Rasulullah hanyar wujud qidam baqa sampai 20. Hanyar ya nafsiyah salabiyah ma'ani ma'nawiyah ma fi qalbi ghairullah. Arwah nini salbiyah. Sampai wahini kada hancur nang kubur sini. Kapannya aja kada hancur. Laki sidin pang kira-kira 15 tahun sudah. Meninggalnya lawas banar. Anu abahku umur 5 tahun meninggal kai. Sedangkan abah 58, 59 ditambah wafatnya sampai ini sudah anu 70-an ada tak? Ya kan? 70-an nah dipotong 15 berapa tak? 7 potong 17 potong 15, 70 potong 15. Nah, itu berapa dia? Ya itu. 55 kah? 55. Kurang lebih 55 tahun sudah di dalam kubur. Dalam kubur kurang lebih 50 tahun. Urang beulah jamban, bujur kapala sidin. Ini kubur sidin nih, kapalanya urang beulah jamban, runtuh, urang susah jua. Jadi jamban kada kawa nang model basiring di sini, runtuh. Mbah runtuh lalu anu mesen tu kan kada mintu lah. Nah, taturun mesen nang pintangan reruntuhan tu taturun. Kepalanya batis tu ke atas. Kada ya. Aku ada bisi kawan. Urang nyambat murid padahal sahabat ja lah. Inya tu bekas belajar bahari sifat 20, itu lalu suluk. Imbah suluk itu lalu umpat lawan aku saban Jumahat ke kubur kai. Entah baca Yasin apa, Tabarak apa, batahlil. Jadi jarku, Man, apa? Nya ngarannya Aiman, urang Sampit Samuda. Halus-halus saja awak. Man, apa? Pun. Napa bah ini? Anu, coba pang, nih, kai unda nih dimapa? Berot ini, berot lumpur. Ayu aja nya bapajam inya. Banyak bapajam naik kita. Nah, naik. Waktu naik itu kan tanahnya guguran mula. Situ aku melihat nang bahwasanya kapan nih lawan kepalanya masih kada sing hancuran lagi, karena 55 tahun dalam kubur sudah. Laki oleh arwah nini, ngarannya Abdul Manaf. Saman pulang di Karang Putih, ada urang bapatak kulawarga jua, bapatak ke situ. Kanapa jadi tasolong lima, pokoknya handak umpat baparak rupanya, kangen banar, pas belonjoran kada hancur jua, baratus-ratus tahun labih sudah Saman itu. Abdullah pulang di ujung sananya kada hancur jua. Mufti Khalid ni nang kada tahu di mana andaknya. Kalau Hasanuddin kada tahu hancur kadanya, itu di hadapan anu, apa ngarannya, di hadapan anu, apa, peimaman masjid di Kalampayan. Situ. Nang memadahkan Pak Imam Nur semalam, memadahkan waktu ada haulan itu Guru Sa'lani ada itu, lalu sidin memadahkan Imam Nur lawan Guru Sa'lani tahu kan nyawa padatuannya Hasanuddin, tahu aku umpat. Nah, sini artinya. Jar Guru Usin mintu nggak alih aja nang anu ulin ini. Bukan membangun kan ulin ada tandak di bujur nisan gitu tadi. Hasanuddin di situ. Kada hancur ke orang baharian. Ujar ke dalam hadis amalannya ada kalau maamalakan surah Tabarak setiap malam sekali, bamagrib sampai isya kah. Surah Tabarak bahari kita hatun tu selama Guru Seman turun di langgar tu baca Tabarak tu pang. Bamagrib. Wahini kita saban buhan rumah aja ya kalau. Kada hancur di kubur. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, 5.30 sudah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا وقلبا خاشعا متواضعا وشفاء من كل مرض وداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم استر عيوب المعلمين عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم اجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين بعلمهم يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Banyak-banyak minta ampun maaf lah, minta halal, minta ridho dan doakan mudah-mudahan panjang umur.